Yolda seni bekliyor. Çaki ısır bunu. Bunu bir de aile eğiyor bunu ödü. Kim ısırsın? Bir de eğiyor. Kaçıyor. Çaki gel Çaki gel. Bunu ısır Çaki. Çaki buraya gel. Çaki koş koş. Seni bekliyor ısıracak seni. Kıçından 10 kilo et alacak 10 kilo. Bak dedim. Yemek. Çaki seni ısıracak. Oh. O. Ben Çaki seni ısıracak. Sen hep oda git. Çaki seni ısırsın. ne diyeceğim? Evet ısıracak. Yiyecek seni. Bakayım. Çaki seni ısıracak. Bakayım. Çaki seni ısıracak. Elleme bilgisayarı. Çaki seni ısıracak. Demek bunu bir de aile eğiyor. Bir de bacım onu eğiyor. Onu bunun yüzünü almıyor. Am. Onun kıçından ısır. Ozan'ın kısından ısır köpek. Bundan ödü. Bundan. Ozan'ın kıçını ısır. Bundan ödü. Kimin kıçını ısırsın?